Bei Trennung vun dir. A wéi kann ech dech leeë fir ze raschten, wann d'Séile vun deenen, déi dech gär hunn, deenen dech leiden, well si wäit ewech si vun denger Präsenz. Dir, o Herr, a, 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 ech hunn op mein Här, mei Kiischt an mei Danz. Wiesen an riets Hand vun denger Wohlstand, dengem Schutz hin, an ech leeën mei Kapp op mäi Këssen duerch den Uerstan hiewen eng Rees op no denge Wëllen an denge Wëllen um Wasser Wierklechkeet der Held aversuert deen allmächtegste de Mächtegsten bei denger Muecht ob ech schlofen oder wakreg sinn froen ech nëmmen dat nëmmen dat wat s du wënschs ech sinn dein Dénger an an dengen Hänn. Hëllef du mir gnädeg ze maachen, an den Doft vun dengem Gefale verbreet, dat ass wierklech meng Hoffnung, am Doft vun deene Reese ech freeën, no bei dir ze sinn. Gelueft bass du, o Herr vun de Welten, du, o Herr vun de Welten.